Me whakatū ratonga anō ki roto i ngā kura o Aotearoa hei tautoko i ngā tauira Māori. Koirā te whakahau a Tariana Turia, Minita Tuarua i ngā take toko i te ora. Hei tāna anō, tokomaha ngā kaiako e kūare ana ki ngā tikanga me ngā tuakiri o ngā tauira Māori. Nō reira he āhuatanga anō hoki tērā hei āta whakatikatika ake. Kua puku te rae o Tariana Turia. I'm sick and tired of people continuing to put out to us the numbers of our kids who are not doing well. It's all in the hands of those who are teaching them. Hei tāna, kia kaua noa iho tātou e titiro ki te kāinga, ki te hapori rānei, engari me āta titiro hoki ki ngā āhuatanga o te kura. Ko tētahi o ngā raruraru hei tāna, he kuare nō ngā kaiako ki ngā āhuatanga o te ao Māori. There has to be a component that addresses the whole issue of cultural competence. Kei tēnei kura tuarua tētahi akomanga motuhake mō te hunga e whakawhiti mai ana i te kura kaupapa Māori ki te kura auraki. It acts as a very important bridge from kura into mainstream. Kei te whakapono a Dale Burden ka taka atu ngā hua o te kaupapa Māori ki ngā tauira katoa o te kura. Research tells us what works for Māori students tends to work for everybody, and so we work on, on that premise. Tērā hoki te wero a te Minita ki ngā whare wānanga e whakangungu ana i ngā kaiako. We've already got all that money that's been taken to develop non-Māori teachers to make them culturally relevant in the classroom. That should be happening when they're at Teachers Training College. Hei tā te Minita, kia mataara tātou, kei noho ko ngā tamariki te papa. Heta Gardiner, Te Karere.